karon sang Power Watch. Sir Wen, may gabi. Yes, Brian, good evening. No? Labi na gid sa mga konsumidor sa siniko nga nagapamatik sa imong programa. Salamat gisan time sir. Gamay man lang ning akon. How true is the report nga si Kipco Salcon daw magpaliyang supply niya sa Sineco on 26 this April? Yes, that's correct, no? Ang Kitco Salcon ma-disengage, no? In layman's term, hindi na siya magatag sang iyang kwan nga power supply or energy sa Sineco by May 26, no? Uy. Which means, kung wala nang Kitco Salcon, dako nga sa Bombay ni kay makulang sa kuryente, no? Uy. Bisan hindi na ta magdiling abi nga ikumparar sa pa kung diin sila nga power supplier makwa o kung makwa sila sa Wisam, ang resulta ni Brian is rotating brownout. Yes, correct na. Unless madisponyahan nila. Pero ang akong wala nagginakatingalahan, no? Kasi may bago munda nga manager, sino ni si Pilipia, manager plus si Certicar. I think daw muna siyang bagong manager. Ito ni, mapagawa man sila statement from the management. Ano ang ilahin mo on karon kay ma-disengage na ang Kitco Salcon because of letter of default, no? I think mga 208 million nga ginasupot sa ila sang Kitco Salcon tungod ang ila nga presyo ay nalaging pati, no? Kag ang ilaging gamit ang time of use rate. Sir Wen, yes. Correct na lang, hindi 208 ha, 280 million pesos. Ay, yes, sorry, no? Okay lang. 100, amag mo 280, no? Yes, Kaya kung pag-declare sa tong nag-CSP sila na ang lowest calculated bidder is also Kitco Salcon, kung ginaward na lang nila to ay nasusani problema. Yes. Kaya nung kay ginkuha nila ang gin-extend nila ang previous contract, no? Na sang uli, ginambal mga ang ilagali nga gingamit yung rate hindi amo, no? So, ang ako lang ginapangabay, no, bilang isa man sa mga advocate dira nga naga-follow up sang concern sa mga konsumidor sa Sineco, mapagawa sa statement ang general manager, including the board, no? Kasi natakaan ako sa sali, sulat na sila, kaya man daw isa nakatabungos ang sulat ko da. Usually, wala nila ginasabat. Dason, invoke pa nila ang private, ang privacy law bala, no? Ng mga personal ko nung akwan, hindi pwede mausisa. Pero stop lang ng usisa ako kung sino ang mga board of directors na nakabaton ng 80 mil. Yang sabat ako ni Engineer Tanyongon, kuha na ko no, confidential. Hindi na mapwede kay kuha na yan, private information, no? Kuha siya kabalong at hindi niya private, kundi public information. Anyway, tigin ko naman to nila, Brian, na ginuli naman to nila. Ang 80 mil, ginuli nila ang 72,000, no? Sa kuhan sa Sineco. Pero why lang nagsabat ang akong sulat. Ang atong concern karon, ang inatawag na rotating brownout, it will bring inconvenience, no? Sa atong pumuluyo, kag ang usual na dira nga nagkatabong ang bisan anong reklamo naton sa Sineco sa ilang serbisyo, dito mo manigyapon, no? Wala man gid sila nga nag-improve gid tani, being a people's cooperative. Tani cooperative man sila bla, kay man ang Sineco isa sa mga uncooperative institutions nga na-enkwentro ko. Kaya nga, di naman masulat ka, ang board of directors, sabat ang sulat sang Power Watch. Muna gani bla ko na compel ako, Brian, na nag-file sang kaso. But unfortunately until now, wala kaya puntong decision. Okay, ining information nga na gather mo, Sir Wen, sa sino nga source mo gid ini, Sir Wen, and how kwan ini legit ini, Sir Wen? Hindi ko lang ma-recall, may papel ko siya na mo. Kaya na ginaukay ko, kaya man I was given a copy, I was able to secure a copy sang pagkuhan din sang Kitco Salcon, sang nagwa ang ilang letter of default, no? Nga in-address nila sa Sineco. So it is reliable. Kag may gintawgan man ko kayo na sa kilala ko man, that's correct, no? Kung tali tagaan man nila bala, Brian,
i-forward Manila ang mga konsumidor. O, gani So, mo. kabalo man ako na nung imuunta, mga dagko nga mga negosyo na karon. Way labot, nagakuha na sila sang supply sa lain niya nga supplier. Kinahanglan na makabalo man ni sila. Okay. The consumers, Brian, deserves to know what is going on in Sinico, particularly Aha. with the disengagement of Kitco Salcon. Oh, if in case gid man ano, manawag man ko sa Sineco gani for confirmation sini anong ila sining inisyatibo regarding sini. Pero may idea ka Sir Wen, anong ila abi option nga supplier nga makuha nila if in case gid man? Si kung ipit-ipit sila kuha sila sa Wisam ang Wisam siguro mga hambal mo to ginay sakto to mga 12. Oh, yes. Pero kung hindi nila maubos, ibalik man nila sa Wisam gapon amo nang sellback ka ginatuwag. So kung mag-sellback ikaw sa Wisam, ibalik mo kinasa kay ang kuha niya, ang electricity is a real-time product. Yes, Hindi mo na correct. siya mag-store mo. So ibalik mo to siya. But in the process of selling back the unused electric power to Wisam, may ara kita ginatawag na trading losses. Aha. Ano na milyon ini? Kaya muna ba lang ginatayran naton? We are being made to pay for the power supply that we did not use. Aha. Kaya man si kontrata mo yan sa Wisam, muna bayran mo ginadaling tigin perdihan mo lang. Aha. No? Lapit sa tunga, Brian. Aha, sige. Salamat gid sina Sir Wen nga information ha. At least may diya nga aton konsumidor subong nga sa 26 kung makabatsyag ka mo da sang medyo bulo brown out abi maybe nag-effect na ang pag disengage sang supplier nga Kitco Salcon sa Sineco. Aha. Yes, so. Tamo Yes. sinabi. Sir Wen, salamat gid sa time and Thank gabi. you. Good evening. Yes, sir. Thank you, sir. Action firing line. Imagine nyo na ha, ang Kitco Salcon, amo ning pinakadako nga supplier sang Central Negros Electric Cooperative.